Baengh orn ndorm oc mbuo taux ziouc oc. Ih hnoi naaiv buatc saa haic niaa. Yuoqv daaih haeqv zuqc mienh ba'laqc. 110 mbuo zungv diev jiex liuz oc, ih hnoi 103 hnangv. Baengh orn ndorm taux mbuo yietc zuangx oc. Meih mbuo buatc ndau ga'nyiec wuov, worh wuov an jienv buov fangx naaic nzueic nyei fai? Yiem naaic gaax mbuo haaix dauh mv gaengh maaih fangx yiem ndau naaic sung buo mangc gaax. O, maaih camv nyei oc. Se gorngv mbuo mv haih aamx nor, yie mbuo maaih wuov Tiffany mbuo tengx aamx nyei oc. Mbuo dieh norm witv zorng jienv nzueic nyei daaih liuz, ninh tengx mbuo aamx. Se gorngv mbuo maaih fangx nor dorh daaih, mv maaih nor ninh mbuo tengx aamx daaih, ninh mbuo aengx an jienv wuov zorngh nor wuov, ninh mbuo zoux, ninh mbuo tengx mbuo zoux ziangx an jienv liuz duqv mi'aqv, mv zuqc nyauv oc. Baengh orn ndorm taux yietc zuangx mangc gaax mienh muoz-doic meih mbuo daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix daauh nzunc maaih nor tov souv jiez sin oc. Mv maaih siang-mienh oc ih hnoi. A'hneiv taux a'hnoi mbuo mienh lunx mienh ninh mbuo daaih zoux yietc norm domh wuic yiem naaiv, yaac yuoqv, ninh mbuo gengh diev kouv nyei mv baac se ninh mbuo duqv zoux ziangx. Ndau wuov laengz zingh ninh mbuo zoux gong nyei yietc zungv oc, mienh muoz-doic. Yie ganh ndau wuov zoux gong daaih liuz, yie dieh aanx cingx daaih caux jienv ninh mbuo yiem taux ziangx mingh cingx daaih nzuonx, gengh buatc fu'jueiv gengh jorm hnyouv nyei oc. Ninh mbuo m'deix naaic ninh mbuo gengh gan longx Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo yiem ziex norm mungv nyei daaih maaih deix. Mbuo ganh nyei norm nziex maaih ziepc lengh dauh mv baac lorqc. Mbuo orn hnyouv taux mbuo dieh hnyangx dorh meih mbuo nyei mienh lunx mienh daaih camv dauh deix. O, wuov maengx wuov, njongc wuov ninh mbuo zoux wuov window daaih an jienv wuov mbuo buatc yaauc nyei fai? Wuov maengx wuov cuotv qiex, jangc dorn nyei horngc naamh caux sieqv dorn horngc naamh wuov, laengz zingh wuov kamv dorh jienv ninh nyei buo biei dauh ndau wuov gong-mienh daaih caux jienv ninh zoux ziangx mingh oc. Mbuo laengz zingh ninh mbuo, mbuo yaac duqv longc ndau yiem naaiv mingh mbuo bieqc horngc naamh yaac mv hnangv nor zueiz oc. Gengh ndau wuov tengx duqv camv nyei. Laengz zingh ninh mbuo zoux daaih bun mbuo duqv longc oc. Mv ndaangc caux maaih dorngx camv nyei oc meih mbuo. Mv ndaangc naaiv, mv nzunc mv maaih hnyouv gorngv oc. Mv maaih hnyouv gorngv nor mbuo daux gaux koi ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv ih ndorm gorx-youz gorx-muoc, jiu-baang doic, yietc zungv gapv zunv ceng Ziouv. Maiv gunv ndongc haaix yuoqv yie mbuo yaac oix ceng Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih beu jienv dongh yie mbuo taux daaih naaiv nyei mv deix duqv Ziouv njoux baengh orn. Maaih deix yaac maaih baengc, maaih deix mingh nziaauc ziex norm dorngx. Mv gunv ninh mbuo yaac haiz meih Ziouv ziux goux yaac caux dongh yiem beu jienv bun yietc zungv duqv Ziouv baengh orn, Ziouv naamh nyouz. Maaih deix yiem morz fai yiem biauv nyei ninh mbuo mv haih duqv daaih. Tov Ziouv zorc ninh mbuo baengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, dongh mienh gox mienh daaih duqv deix wuov, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc norm ziouc yie mbuo oix jiez gorn, yie mbuo oix ceng Ziouv. Yaac ih hnoi aengx maaih yie mbuo first week nyei dorh nzung, meih Ziouv bun yie mbuo maaih sing-qiex baaux nzung ceng Ziouv. Yaac aengx maaih fin-saeng dorh Ging-Sou daaih orn yie mbuo yietc zungv nyei hnyouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, ih zanc yie mbuo oix koi norm ziangh hoc fu-sux Ziouv. Dorh zieqc dengv Yesu mbuox, aamen. All right, good morning. Baengh orn ndorm oc, dauh dauh longx nyei fai? Amen. Mbuo lomh nzoih jiez sin baaux nzung oc. If you're able to, please stand and sing with us. Weic Tin-Hungh cingx daaih duqv maaih qaqv. Weic Tin-Hungh mbuo cingx daaih duqv maaih qaqv. Weic Tin-Hungh mbuo duqv My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All my days, all my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, towards my refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I'll love you, forever I'll stand. Nothing compares to the promise I have in you. Ziouv Yesu, zoux Njoux Ziouv, maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Yiem yie nyei maengc, yie oix ceng meih, weic meih gengh longc caux baengh fim haic. Ziouv orn hnyouv, Ziouv ziux gouv, Ziouv yietc liuz Ziouv cuotv hnangv yie. Norm-norm ziangh hoc bun yie taaih meih, zanc-zanc yietc hnyouv buov zaangc Ziouv. Yie longc nzengc qiex baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Meih nyei domh jaax-lingh zuov zuiz-mienh nzuonx daaih, yiem fong nzauh beiv liemh nzaangc lungh koi nyungc-nyungc, biux mengh Ziouv nyei njang-laangc. Yie longc nzengc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv nyei mengh. Ziouv korv-lienh yie, weic daaih bun yie duqv ziangh. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc haih benx. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc haih benx. Nothing compares to the promise I have in you. zanc-zanc maux Ziouv cing-jaa. Yie haaix zanc tuix bouc Ziouv ceng? Yie haaix zanc ndortv Ziouv daaih ken? Ziouv dorh yie mingh faaux Ziouv Yesu. Yie oix tov yiem faaux Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but Thee, dear Lord, none but Thee. Just a closer walk with Thee. Granted, Jesus is my plea. Daily walking close to Thee. Let it be, dear Lord, let it be. Yie hiuv duqv ganh gengh gauh haiz, taux horpc zuqc daic nyei ziangh hoc. Tov Ziouv dorh yie nyei lingh wuonh caux tin-dorngh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie oix tov yiem faaux Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Just a closer walk with Thee. Granted, Jesus is my plea. Daily walking close to Thee. Let it be, dear Lord, let it be. You may be seated. Bungx horc wuov deix cuotv duqv oc. Mbuo yietc zungv daux gaux fongc horc oc. Laengz zingh Ziouv. Meih Ziouv ceix mbuo dongh yiem. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo yaac duqv baaux nzung ceng Ziouv, taaih Ziouv, taux ndaamv-dingh yie mbuo oix dingh jienv weic naaiv deix fongc horc nyei zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih Ziouv zeix gong bun yie mbuo maaih zoux, yaac duqv nyaanh daaih longc, yaac yie mbuo aengx maaih daaih fongc horc bieqc la'baaix dorngh zoux Ziouv nyei gong. Meih Ziouv bun yie mbuo haih longc duqv horpc yiem meih Ziouv nza'hmien. Mv gunv yie mbuo maaih camv maaih zoqc, ih ndorm yie oix fongc horc bieqc daaih zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, ih zanc norm ziangh hoc meih Ziouv ceix mbuo dongh yiem yaac fongc horc nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong. Ih zanc yie mbuo hnangv daux gaux fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. How firm a foundation, ye saints of the Lord, is laid for your faith. Lomh nzoih jiez sin daux gaux haaix laaix nzunc oc. Yie dau kaux nyei dorngx, Living Hope. Yiem ndongc haaix nyei gouv, yiem yie faaux caux meih, mbong ndongc haaix nyei hnangv, yie nyorngc maiv duqv. Yie gengh maiv lamh hnamv, haih faaux taux tin-dorngh, kungx Ziouv nyei mbuox njoux yie nyei maengc. Then through the darkness, your loving kindness tore through the shadows of my soul. The work is finished, the end is written. Jesus Christ, my living hope. Maaih haaix dauh mengh baeqc taux Ziouv nyei en zingh? Maaih haaix dauh nyei hnyouv haih samv duqv cuotv? Tin-Hungh yiem njang-laangc njiec taux naaiv baamh gen, yie nyei weic yie zipv yie nyei zuiz. The cross has spoken, I am forgiven. The King of Kings calls me his own. Beautiful Savior, I'm yours forever. Jesus Christ, my living hope. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv, Ziouv dongh bun nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daaih ninh qaqv maaih haaix hnoi yie, meih duqv nqoi yie nyei lingh mienh. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox, Ziouv Yesu, yie daux gaux nyei dorngx. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Lungh ndorm Ziouv daaih taux, ei Ziouv laengz nyei waac, meih biopv jienv nyei sin, jiez gorn caux jiex. Ziex nzingc nyei ziangh hoc, haaix domh sienx nyei jiex, jiex daauh nyei ziouc yaac maiv haih hnoi yie. Then came the morning that sealed the promise. Your very body began to breathe. Out of the silence, the roaring lion declared the grave Lord. Mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou, mbuo zieqv fin-saeng faaux oc. Baengh orn ndorm oc. Za'gengh a'hneiv haic laengz zingh Tin-Hungh nyei fai ih ndorm? A'hneiv haic, mbuo laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh za'gengh baaux duqv longx haic. Mbiouh mbiouh nyei yie zueiz jienv naaiv haih ceng Tin-Hungh nyei hnyouv jangx yie zueiz jienv tin-dorngh biauv naaic. Muoz sienx nyei fai? Welcome everyone here this morning. The worship song so beautiful, feel like I sat in the heavenly place. O, laengz zingh haic mbuo dorh nzung nyei guanh oc, dorh duqv longx haic, za'gengh longx haic. Naaiv bun mbuo nyei hnyouv haiz hnyouv kuh yiem nzengc, haiz mbuo hnyouv fong nzengc, mbuo maaih kouv naanc kuonx hnyouv zungv haiz dingx laaih mi'aqv mv zeiz? Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor mbuo daaih gorngv mbuo yiem Ziouv nyei biauv mbuo oix zuqc maaih baaux nzung ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mv daan naaic hnangv, mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac fih hnangv. Zeiz nyei fai? Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ndaangc mbuo gorngv doz nyei ziangh hoc yaac laengz zingh ninh mbuo maaih i ziex laanh mienh zoux gong gengh zoux duqv longx haic hnangv jang laai duqv gorngv nyei, mv baac yie laengz zingh ninh mbuo biei laanh mienh, yie ganh m'zing duqv buatc ninh mbuo nyei, duqv koi mv maengx norm, mbuo gorngv, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, fong muonh aac, mbuo haiz jiex fai? Window aah. Mbuo mienh aah, mbuo zungv mv haiz jiex mv zeiz? Mv haiz jiex oc. Fong muonh, mbuo gorngv window nor wuov, borngz yiemv nor, Janx-Taiv waac Janx-Laauv gorngv, mbuo koi, mbuo za'gengh a'hneiv haic oc. Ninh mbuo koi liuz nor, mv zuqc mbuo gunv bieqc duqv sa'bungh aqv, ndaangc gorqv. Aamen. Laengz zingh ninh mbuo biei laanh mienh oc, gorx-gauv caux Nyingv Njiec caux jienv mbuo chairman, caux jienv haaix dauh, Fuqv Hiaang, ninh mbuo maaih biei laanh mienh daaih tengx. Laengz zingh haic mbuo, laengz zingh Tin-Hungh dorh ziqc Ziouv en. Ninh mbuo yaac zoux gong kouv gau, a'hnoi mbenc nyanc mbenc hopv tengx taux mienh lunx mienh. Yie daaih mangc duqv 3 hnyangx aqv, 2 hnyangx yie daaih nyei, a'hnoi aqv, yuoqv jiex. Yie daaih taux ndaamv-jauv yie biaux mi'aqv. Laengz zingh ninh mbuo zoux duqv gong longx haic oc. Laengz zingh ninh mbuo a'hnoi nyei gong oc. Mbuo laengz zingh mbuo, ninh mbuo nyei bieiv, mbuo buatc ih hnoi duqv daaih caux jienv mbuo zoux leiz-baaix ken. Mbuo i hmuangv laengz zingh mbuo i hmuangv oc, tengx jienv liuc leiz norm gong ken. Thank you mbuo i hmuangv taux Stacy oc, ninh mbuo duqv taux caux mbuo zoux leiz-baaix. Mbuo yie souv jiez sin fai yie mbuo a'hneiv zipv nzunc mbuo oc. Ken taux Stacy, welcome, welcome oc. Laengz zingh mbuo maaih ziex laanh za'gengh ziepc zuoqv haic hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo dorh mienh lunx mienh haih hlo yiem lingh wuonh nqaai hingv haih maaih dieh doic jiu-baang. Mbuo sienx naaic nyei fai? Aamen oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi yie gorngv taux Ging-Sou se gorngv taux Ziouv Yesu guangc liuz mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo oix zuqc hoqc guangc zuiz aqv. Mbuo zuqc hoqc guangc zuiz, learning to forgive. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu guangc liuz mbuo nyei zuiz, mbuo aengx nouz jienv mienh mingh fai? Mv zeiz oc. Mbuo zuqc hoqc guangc zuiz, zeiz fai? Ih hnoi dauh gorngv mbuo zuqc hoqc guangc zuiz fai zuqc hoqc guangc bun. Deix i joux waac haaix joux zuqc? Hoqc guangc zuiz fai hoqc guangc bun? Daaih douz joux waac oc. Mbuo zuqc hoqc, mbuo mienh gorngv mbuo zuqc hoqc guangc bun ninh, fai mbuo zuqc hoqc guangc zuiz bun ninh. Dongh deix i joux waac, mbuo laengz zingh Ziouv aac, dorh ziqc Ziouv en, Ziouv bun yie mbuo yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nza'hmien, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, Ziouv bun yie mbuo maaih jiu-baang mbiouh mbiouh nyei jorm hnyouv yiem Ziouv nza'hmien, baaux nzung ceng Ziouv, taaih Ziouv, tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic jorm hnyouv nyei hnangv nor zoux jienv mingh. Ziouv aac, ih hnoi Ging-Sou yie gorngv taux Ziouv Tin-Hungh duqv guangc liuz yie mbuo mienh nyei zuiz, bun yie mbuo yaac oix zuqc hoqc guangc bun mienh. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Mbuo gorngv taux ih hnoi nyei hoc-dauh naaiv, aqc nyei, mbuo mangc yiem Matv^taai Sou 18 zaang 21 lorz 22 yiemc, i yiemc Ging-Sou, mv baac maaih eix leiz longx nyei camv nyei. Guangc zuiz nyei jauv za'gengh aqc jiex nyei lingc bun taux Giduc mienh nyei maengc. Forgiveness is one of the hardest command in Christian life. Mienh camv kungx jangx jienv dorngc nyei sic, maiv haih bungx nqoi mingh. Most people find it easier to remember of offense than to release them. Zeiz nyei fai? Maaih ziex nzunc mbuo kungx jangx jienv gorngv mienh zoux dorngc liuz mbuo, mbuo mv haih la'kuqv, mbuo mv haih bungx nqoi, maaih nyei fai? Maaih ziex dauh jangx nyei fai? Nduqc naaic ziangh horngh nor. Wow, amazing! Mbuo zuqc nor zoux jienv oc. Hnangv Ging-Sou mbuox mbuo nor, mbuo zuqc guangc liuz, oix zuqc la'kuqv nor wuov. You forgive and forget nyei, mv baac maaih ziex dauh mv forget hnangv nyei. Mbuo gorngv guangc mv baac mbuo mv la'kuqv wuov. Jangx jienv gorngv ninh zoux bun yie nyei ga'sie mun gormx fuc. Mbuo mv dungx hnangv nor zoux oc. Mbuo oix zuqc guangc. Mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv oc. Jangx fiev jienv guaic wuov. Bide yaac fih hnangv nyei, ninh yaac maaih waac-naaic oc. Bide maaih waac-naaic. Bide aengx daaih naaic gaax Yesu, Ziouv aac, se gorngv yie nyei gorx-youz zanc-zanc dorngc yie, yie oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc bun ninh? Taux siec nzunc aqv fai? Peter has a question to ask. Then Peter came to Jesus and asked, Lord, how many times shall I forgive my brother or sister who sin against me? Up to seven times? Maaih haaix dauh zoux duqv hnangv Bide gorngv naaiv nyei fai? Mbuo haih guangc duqv yietc nzunc fai i nzunc, mbuo ziouc naaic mbu'ziex nzunc cingx gaux. We may forgive once or twice, but when someone keeps hurting us, we naturally ask, how many or how much is enough? Mbuo hnamv daaih nor, mbuo guangc duqv mbu'ziex nzunc gaux, se gorngv mienh dorngc liuz mbuo. Bide ninh yaac fih hnangv nyei, ninh ziouc maaih waac-naaic aqv. Se gorngv mienh zanc-zanc dorngc yie nor, yie oix guangc duqv mbu'ziex nzunc nyei aqv. A'jang yie mborqv yie fangx yiem guaic wuov, mbuo buatc nyei fai wuov norm fangx, i hmuangv mba'nziu maeqv nqoi yietc dauh naaiv norm, mbuo mv jangx mangc fai? Mbuo laaic duqv nyanc njuov. Weic zuqc i hmuangv dorng yie jaa mv guangc bun doic, maeqv nqoi yietc dauh nanv norm, mbuo buatc nyei fai? Yietc dauh nanv maengx oc, mv zeiz norm oc. Yietc dauh nanv maengx. See, you see that? Yie hoqc dauh gorngv mv zeiz nyanc njuov. Mbuo buatc nyei niaa, Ging-Sou gorngv dorng jienv jaa naaic, mbuo juangc norm mba'nziu, juangc norm hnyouv hnangv oc. Mv baac mv horpc daaih naaic, yietc norm mba'nziu yietc norm hnyouv naaic, mv duqv zungv maeqv nqoi daaih yietc dauh nanv, yietc dauh nanv maengx. Mbuo buatc nyei fai? Hnangv nor yie daaih gorngv taux nor maah, guangc zuiz naaic za'gengh aqc haic ni. Da'faam oc, Bide hnamv daaih ninh zoux duqv ndongc naaiv longx siec nzunc. Yiutai Mienh njaaux gorngv se guangc duqv buo nzunc hnangv. Peter thought he was being generous by suggesting seven times, since a Jewish teaching often emphasized forgiving three times. Mbuo buatc nyei fai mborqv mbaan mienh, mborqv baseball mienh, mbuo hiuv fai? Three times you out mi'aqv. Se gorngv meih nanv jienv mborqv buo nzunc mborqv mv zuqc meih, meih oix zuqc guangc jienv yangh jauv mingh aqv niaa. Mienh gorngv sic mv jiex faam hnangv, ndongc haaix guangc duqv buo nzunc hnangv, mv haih guangc gauh camv aqv. Bide aac, ninh mbuo Jewish nyei Janx look at, njaaux gorngv guangc duqv buo nzunc hnangv, forgiving only three times nyei. Mv baac ninh, Bide jaa jienv siec nzunc nyei. Mborqv mbaan naaic buo nzunc hnangv, meih mv zuqc, meih daaih zuqc yangh jienv mingh aqv. Ndongc haaix qiex jiez baac meih zuqc yangh jienv mingh aqv niaa. Meih hiuv fai? Mbuo mienh waac gorngv mbuo guangc duqv buo nzunc hnangv, mbuo mv haih guangc gauh camv jiex aqv. Dieh nzunc nor yie daaih mv nyaangc aqv nor wuov, da'faam nzunc nor. See, the third time, I will not forgive them. Da'feix, meih maiv dungx siou jienv dorngc nyei jauv. You shouldn't keep track of wrongs. Mbuo buatc nyei fai? Mv nzunc haiz ninh tov duqv longx haic nor, yie check jienv mangc wuov, kitc faaux nor yie guangc bun ninh mi'aqv. Dieh nzunc nor yie mv guangc, mangc jienv mbuatc nyei fai? Keep jienv mbuo nyei hnyouv jangx jienv, mv dauh naaiv ninh dorngc nzunc yie, mv nzunc yie guangc. Da'nyeic nzunc yie mv guangc aqv. An jienv jaax maaz, mbuo buatc nyei fai? Mbuo nyei hnyouv, mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv fai? Mv gorngv go, mv gorngv fatv, gorngv taux i hmuangv aqv, jangx yie zorqv nyungc zeiv daaih gorngv taux i hmuangv oc. The couples nor maah, nitv jiex doic i hmuangv hnangv, hnamv jiex doic i hmuangv hnangv, gaam jiex i hmuangv hnangv. Mienh gorngv juangc i norm njuov nyanc i hmuangv hnangv zeiz haah? Mv baac maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo mv guangc bun doic, mbu'ndongx wuov nzanc siqv nyei wuov, mbuo buatc nyei fai? Maaih ziangh hoc mbuo hnangv nor jangx jienv, jangx jienv yiem mbuo hnyouv. Ziouv Yesu gorngv oc, Ziouv Yesu dau Bide nyei waac. Yesu dau, Yie maiv zeiz gorngv guangc siec nzunc hnangv, oix zuqc guangc 70 nyei siec nzunc. Jesus answered, I tell you, not seven times, but 77 times. Mbuo buatc guaax nyei fai? Mbuo hiuv nyei, yiem naaiv seix zaangc naaiv, hnangv nor yie daaih gorngv mbuox mbuo, ih hnoi mbuo zuqc daaih hoqc guangc bun, oix zuqc hoqc guangc bun. Hoqc naaiv mv baac mbuo zuqc hoqc nyei nyuoz. Se gorngv mbuo mv hoqc naaic, mbuo mv haih guangc. Haaix zanc mienh dorngc liuz daaih biatc biatc nyei, hmien maiv maengh nyei. Yiem naaic, mbuo mv hoqc guangc naaic, mienh yietv dorngc naaic hmien maiv jieqv daaih. Hnangv nor mbuo maaih joux waac heuc nyuoz, maaih joux heuc nyuoz, mbienv hmien siepv, maaih joux gorngv biatc biatc nyei fai nyuoz. Yie mv haih gorngv nyei, la'kuqv nyei. Hnangv? Biatc biatc nyei. Oh, wow. Joux nor gauh mv benx mangc jiex. Ok. Mv benx muangx jiex oc. Gaax da'hmz ginc oc. Ziouv Yesu njaaux hnangv nor, guangc zuiz maiv maaih soux mouc oc. Ziouv Yesu dau nyei waac, guangc zuiz maiv maaih soux mouc. Yesu maiv zeiz dingc fun-bienh 490 nzunc. Maaih eix leiz guangc zuiz maiv maaih soux mouc yaac zoux jienv mingh. Limitless forgiveness. Jesus isn't setting a literal map 490 times, the meaning that forgiveness should be limitless and continuous. Haiz fai? Guangc zuiz naaic, guangc bun mienh naaic, yiem mbuo seix naaic oix zuqc guangc jienv mingh naaic. Mv zeiz guangc nzunc i nzunc buo nzunc naaiv ziangx mienh, mv zeiz. Mbuo da'faanh mbuo maaih qiex tauv nyei ziangh hoc naaic, mbuo daaih zuqc guangc jienv mingh. Aamen. Ziouv Yesu njaaux nyei waac da'faanh mbuo ziangh jienv ziangh hoc aqv, mbuo mienh dorngc mbuo, mbuo zuqc guangc. Jesus teach us an example. As long as you have breath, you keep forgiving people, you know. Naaiv se Ziouv Yesu njaaux nyei waac, mv zeiz gorngv guangc nzunc liuz, duqv louh dieh nzunc mv guangc aqv, mv zeiz oc. Yietc seix oix zuqc guangc jienv mingh. Hnamv daaih mbuo nyei seix nor, mbuo guangc mv nzengc mbuo naaiv nzunc corc mbuo jiex seix mingh lorqc. 490 nzunc naaic mv baac camv niaa. Mbuo mangc oc, maiv jomc nyei en, zien guangc zuiz nyei eix leiz bungx nqoi mingh nzorng nyei caux im nyei hnyouv, maiv gunv meih dorngc mbu'ziex nzunc. Endless grace. True forgiveness means continually letting go of resentment and bitterness, no matter how many times you are wronged. Se Tin-Hungh en aac, Tin-Hungh guangc bun mbuo camv gorx, mbuo oix zuqc guangc jienv mingh. Mv gunv mbuo hmuangv doic, mbuo auv-jueiv fu'jueiv dorngc mbuo fai mbuo dorngc ninh mbuo, ninh mbuo oix zuqc guangc bun mbuo, mbuo oix zuqc guangc bun ninh mbuo. Hnangv nor mbuo cingx daaih maaih jaa. Se gorngv mbuo mv guangc jienv mingh nor, mbuo mv maaih jaa oc. Ziouv Yesu daux gaux nyei waac, Ziouv Yesu gorngv, Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. The Lord's Prayer, and forgive us our debts, and we also have forgiven our debtors. Mv zuqc hnoi mbuo gorngv taux mv joux waac orqc naaiv, mbuo gorngv mbuo mienh waac, mbuo gorngv zuiz nor. Janx waac gorngv zaeqv nor, debt nor, zaeqv. Mbuo dorh mangc gaax mbuo mienh waac, mbuo mienh waac ninh mbuo faan daaih gorngv benx zuiz nor. Janx waac gorngv benx zaeqv. Zaeqv, se gorngv mbuo qiemx, mbuo gaav mienh nyei zaeqv daaih nor, mbuo qiemx jienv mienh aah, mbuo benx zaeqv mi'aqv, mbuo qiemx laanh mienh benx zaeqv. Ging-Sou mbuo mienh waac faan daaih gorngv zuiz nor, mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo mv guangc zuiz nor, hnangv nor, mbuo nyiex jienv deix zuiz fai mbuo nyiex jienv deix zaeqv yiem mbuo seix naaic. Se gorngv mbuo mv guangc bun mienh nor, mbuo hnoi-hnoi nyiex jienv deix zuiz fai nyiex jienv deix zaeqv. Mbuo sienx liuz Yesu nor, Ging-Sou nyei waac gorngv, mbuo zuqc guangc bun mienh, mienh guangc bun mbuo. Yesu guangc bun mbuo nor, mbuo yaac zuqc guangc bun mienh. Aamen. Mbuo hoqc daaih camv aqv, nzunc hnoi mbuo mangc taux biaa nyungc oc. Jienv nyei jauv, biaa nyungc bun mbuo mangc taux five ways to unforgiveness. Se gorngv mbuo mv guangc zuiz nyei mienh, mbuo haaix zanc dorh daaih siou jienv dongh jangx wuov jaax maaz wuov. Dongh mv deix nor mbuo mangc gaax deix biaa nyungc hnangv nor oc. Da'yietv nyungc, maaih ziex dorng mienh zoux bun ninh mbuo ganh maiv guangc bun hnangv yiem jienv loh. Many people find themselves in prison of unforgiveness. Mbuo haiz fai se gorngv mbuo mv guangc bun mienh nor, mbuo nyei hnyouv naaic haaix zanc jiex jiex jienv nzorng jienv mienh yiem, daaih dorngx mbuo yiem wuov loh aqv. If you unforgiveness in your heart, in your mind, you like you live in prison. You see that? Se gorngv mbuo mv guangc bun mienh, mienh mv guangc bun mbuo nor, mbuo dorngx mbuo, mbuo nyei hnyouv yiem wuov loh gu'nyuoz oc. Naaiv se da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, meih maiv guangc bun naaiv deix mienh nor, mv baac weic meih ganh, meih qiemx zuqc guangc bun ninh mbuo, meih ziouc duqv bungx nqoi. You're not forgiving these people primarily for their sake, but for yours. You need to forgive them in order to be free. Se gorngv mienh mv guangc bun mbuo, mv baac mbuo zuqc guangc bun mienh nyei aqv. Guangc bun mienh mienh nor, mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv, limc mv doh mbuo. Se gorngv mbuo mv guangc bun mienh nor, mbuo qiex jiez jienv wuov laanh mienh naaic, haaix zanc douz zieqc jienv yiem mbuo nyei hnyouv, limc naaic ninh mv dangx. You see that? If you unforgiveness, even your heart burning like fire, then you still change it. Se gorngv meih guangc bun mienh nor, limc naaic ninh dangx mi'aqv, limc mv ndoh mbuo. Naaiv se da'nyeic nyungc oc. Da'faam nyungc, Ziouv gorngv mbungh nyei waac, se gorngv meih maiv guangc yiem meih nyei hnyouv, meih ziouc maiv hiuv duqv zien bungx nqoi nyei jauv. The Lord was warning, if unforgiveness is in your heart, you will never know the true freedom. Mbuo buatc nyei fai? Naaic haaix nyungc ga'naaiv? Wuov norm fangx naaic haaix nyungc? Mba'nziu mun gau lorz tape naetv nzorh nzengc aqv. Lorz bandage naetv nzorh nzengc. I hmuangv naaic mv guangc zuiz naaic, ninh lorz tape, lorz bandage beu ninh ganh, wuov dauh beu ninh ganh, se beu nzorh gu'nyuoz. Mba'nziu mbaaix mingh, ninh wuov dorh daaih naetv jienv, nzenc jienv, mbuo buatc nyei fai? Se gorngv mbuo mv guangc zuiz naaic, guangc jienv naaic mbuo mba'nziu naaic gu'nyuoz mun nzengc mi'aqv. Mba'nziu omx nzengc mi'aqv, mbuo gorngv hnyouv mun wuov dongh haaix dongh naaic aqv. Mienh mun gau siangx beqc qiex daic wuov, mba'nziu mbaaix dongh naaiv. Mbuo buatc nyei fai? Se gorngv mbuo mv guangc zuiz nor, mbuo zoux jienv mingh maaih hnoi mba'nziu mbaaix aqv. Tape naetv mv jienv. See that? If you unforgiveness in your heart, your husband or wife, anyone else, you keep doing it, inside your heart will tear apart one day. Nothing can put you together. Meih oix zuqc guangc oc, guangc liuz nor ninh longx aqv. Da'feix ginx, se gorngv meih zuov taux meih haiz oix nor, meih ziouc maiv zoux aqv. Meih oix zuqc longc Tin-Hungh nyei eix bun taux meih, meih ziouc ginv guangc bun. If you wait until you feel like it, you will never do it. You must use the will that God has given to you. You must choose to forgive. Mbuo buatc nyei fai? Mbunh jienv gu'kuotv wuov, mbuo duqv jiex hnangv. Haaix dauh duqv jiex, gamh nziex mv sung oc. When husband and wife fight or argument, what happened? Why that? I hmuangv nzaeng jaax qiex jiez doic nor, maaih mbunh, mienh gorngv mbunh jienv gu'kuotv naaic wuov dongh naaiv. What happened? See? Se gorngv mbuo mv ginv guangc bun doic nor, wuov dauh gorngv yie zuqc, wuov dauh gorngv ninh zuqc, mv maaih yietc dauh say sorry nor wuov. Mv maaih dauh laengz dorngc nor, mbunh jienv gu'kuotv yie hnamv daaih yietc dauh. Se gorngv mienh maaih gen i norm nor, se yietc dauh norm gen bueix aqv. Mv baac mbuo buatc nyei oc, mv dungx ginv taux naaiv da'feix ginx nor. Da'hmz ginx, mbuo oix zuqc ei jienv hnyouv, weic zuqc mbuo gengh nyiemc zien yiem hnyouv cuotv. Maiv zeiz nor, Tin-Hungh maiv haih zorc mbuo hnyouv mun nyei dorngx, haiz nyei fai? We must face it from the heart, because unless we face it from the heart, God cannot heal your broken heart. See? Se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv, mbuo mv ziepc zuoqv nyei guangc yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo mv zoux longx nor, mbuo nyei hnyouv naaic mv haih longx, mba'nziu mbaaix mi'aqv. Mbuo maaih ziex dorh mienh, ninh mbuo gorngv nyei mba'nziu mbaaix mi'aqv loh, yie mv haih daux nqaang nor wuov. Mbuo haiz hnyouv waaic mi'aqv, nyei hnyouv mun mi'aqv, mbaaix aav lamh nzengc aqv. Mienh gorngv mbiev mbiev mv jienv aqv, mv haih zoux aqv. Mbuo buatc nyei fai? Mbuo hnangv nor daaih gorngv horpc naaic i hmuangv oix zuqc fai haaix dauh zeiz, mbuo maaih haaix norm dorngx horpc, mbuo zuqc gorngv horpc mingh. Mbuo dorngc, mbuo gorngv mbuo dorngc, mbuo zuqc nyiemc, nyiemc liuz naaic mba'nziu ninh haih daaih daux nqaang daaih gapv. Tin-Hungh fih hnangv nyei, Tin-Hungh haih gapv mbuo nyei mba'nziu nyei, Tin-Hungh haih zorc mbuo nyei hnyouv nyei. Se gorngv mbuo fungx mbuo nyei hnyouv, mbuo maengc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh haih zorc mbuo nyei hnyouv oc. Ih hnoi mbuo hnyouv mun jienv daaih, ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo hnyouv mun hnyouv waaic, mba'nziu mbaaix, mba'nziu yuqc. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh Yesu haih zorc nyei. No matter what, you sitting here today, you broken hearts, you hurting, no matter what, you come to God, God can forgive you and God can heal you and make you better person. Mbuo sienx nyei fai? Tin-Hungh nyei waac gorngv heuc mbuo guangc mbu'ziex nzunc? Mbu'ziex nzunc? How many times should we forgive? Okay, unlimited, unlimited. Mbuo guangc maiv maaih sou mouc, sueih mbuo guangc. Mbu'ziex nzunc duqv nyei yiem mbuo seix naaiv, mienh dorngc liuz mbuo, mbuo zuqc guangc aqv. Se gorngv mbuo mv guangc bun doic nor, what happened? Mba'nziu mbaaix mi'aqv. Mba'nziu mbaaix mingh nor hnangv nor, meih mingh fai aqv, yie mingh dong mi'aqv. bun nqoi jauv mingh mi'aqv. Se gorngv mbuo jiu-baang maaih haaix norm dorngx mv horpc, haaix norm dorngx hmuangv doic, mbuo zuqc daaih gorngv horpc, oix zuqc zorc. Zorc liuz nor ninh longx mi'aqv, juangc jienv benx yietc biauv mienh. Se gorngv mbuo, meih mbunh yie, yie mbunh meih naaic, yietc dauh norm hmien naaic, mv haih juangc biauv yiem aqv. Biauv ziouc mbaaix aqv. Biauv ziouc tong aqv niaa. Se Tin-Hungh nyei waac haih zorc mbuo, mbuo maiv haaix dauh haih zoux duqv, mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu haih zoux duqv. Mbuo Ziouv Tin-Hungh haih tengx mbuo zoux duqv. Jangx jienv oc. Nzunc baav mbuo haiz hnangv jangx zoux mv duqv nor, mv baac meih fungx bun Ziouv maah! Ziouv bun meih hnyouv mau daaih meih zoux duqv nyei. You believe that? Mbuo gorngv dauh mienh naaiv dorngc gaax yie gengh sai kouv gorngv buatc ninh lorz ndiangx-ndorn mborqv taux ninh daic aqv. Mv baac se gorngv meih gueic njiec Ziouv nza'hmien daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh bun meih nyiemc mau maah, meih hnyouv mau daaih meih ndiangx-ndorn meih guangc mi'aqv. Meih daaux nqaang daaih hnamv wuov dauh mienh. Aamen. Hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv heuc mbuo laanh zuqc hnamv laanh yiem Ziouv nza'hmien, meih guangc bun yie, yie guangc bun meih. Aamen. Aamen. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo hoqc liuz Tin-Hungh waac, mbuo zuqc hoqc guangc zuiz oc. Se gorngv mbuo auv-jueiv, mbuo fu'jueiv gorngv dorngc nor, mbuo haaix nor zoux? Haaix nor mbuo gorngv, Please forgive me nor, Yes, I forgive you. Jangx jienv oc. Duqv gorngv hmien maaih maengc nyei mbunh jienv mv dungx zoux. Aamen. Ih hnoi hoqc liuz, dieh norm wuov yie naaic gaax mbuo guangc mbu'ziex nzunc. Jangx jienv oc. Se gorngv mbuo maaih dorngc nor mbuo zuqc guangc oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo maaih caux Ziouv Yesu juangc dieh nyanc singx hnaangx. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo Ziouv Yesu guangc bun mbuo liuz, mbuo oix zuqc guangc bun mienh. Mv gunv mienh tov mbuo fai mv tov, mbuo zuqc guangc bun mienh. Weic zuqc Ziouv Yesu ninh daaih baamh gen nyei ziangh hoc, ninh hnamv mbuo. Mv gunv mbuo zuiz ndongc haaix camv, mv baac Ziouv Yesu ninh guangc bun mbuo nyei aqv. Aamen. Se gorngv ninh mv guangc bun mbuo nor, ninh zungv daaih norm baamh gen nyei. He stay in heaven. Meih hiuv duqv tin-dorngh naaic kuh yiem gorn nyei aqv. Mv maaih la'huotv nyei jauv, maaih gaeng-qorngc nyei aqv. Daaih ngaengc-ngaengc normh kuotv ding mienh naaic mv maaih oc. Tin-dorngh naaic kuh yiem gorn, mv baac ninh njiec naaiv baamh gen daaih, mv deix gaeng-qorngc camv gorn ngaengc ngaengc ding mienh, mv baac ninh diev jienv mingh taux ziepc nzaangc jaax ni, ninh oix zuqc daic ni, siouc zuiz ni, maaiz mbuo nzuonx ni, zuoqc mbuo daaih benx ninh nyei dorn ninh sieqv ni. Weic naaiv mbuo haaix zanc jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo nyanc singx hnaangx fai hopv singx wuom naaiv, mbuo zuqc jangx taux mbuo nyei Ziouv korv-lienh mbuo. Mbuo dongh wuov domh zaeqv jangx nyiex jienv ndaam jienv wuov, jaav jutv nzengc wuov, mv baac Ziouv Yesu tengx mbuo bouh guangc mi'aqv. Aamen. Ziouv Yesu tengx mbuo zorqv guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo gorngv baamh mienh nyei hnyouv aqv, lungh ndau yaac mv maaih haaix dauh ndongc baamh mienh hnyouv hlo nor mv zeiz. Hnyouv hlo gorngv, mv baac Ziouv Tin-Hungh ninh corc se daaih baamh gen. Ziouv Yesu daaih se korv-lienh mbuo, corc se daic ziepc nzaangc jaax weic mbuo ni. Mbuo hnoi-hnoi mv muangx waac baamz zuiz, do all kinds sin, offense mbuo nyei Ziouv, sin against God. Hnangv dauh dorn nor, dorn-diex laaih wuov, ninh nzuonx taux mbuox ninh die gorngv, Die aac, yie maiv puix meih heuc yie zoux meih dorn aqv. Funx yie zoux bou hnangv. Maaih ninh die gorngv nqomh mingh zorqv siang-la'houx, siang-heh, siang-mba'nzaeng bun ninh dangh jienv. Mangc gaax Ziouv Yesu ndongc haaix hnamv mbuo, longc Yesu nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx, aengx bun mbuo maaih siang-la'houx zuqv jienv. Ziouv Yesu buang jienv mbuo lingh wuonh aqv. Taux mbuo daic hnoi mbuo mingh tin-dorngh naaic, ninh nyei njang-laangc la'houx buang jienv mbuo mingh tin-dorngh aqv, bieqc Tin-Hungh guoqv. Tin-dorngh maaih yinh wuic aqv. Ninh gorngv, taux hnoi mbuo zuqc maaih ninh nyei la'houx zuqv jienv bieqc yinh wuic aqv. Bieqc tin-dorngh mbuo mv zeiz la'guaih bieqc aqv. Buoz-ndoqv naaiv maaih uix maaih nziaamv naaiv mbuo mv duqv bieqc aqv. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc benx Yesu nyei naamh nyouz, ziepc zuoqv hnamv Ziouv, nyiemc Yesu zoux mbuo Ziouv, Yesu buoz-nziaamv nzaaux nzengc mbuo, benx ninh nyei dorn ninh nyei sieqv, yiem ninh nza'hmien zoux kuv sic. Yesu daaih hnoi mbuo duqv mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Aamen. Aamen. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc, mbenc singx hnaangx nyei cuotv duqv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ih hnoi duqv haiz Ziouv nyei waac gorngv njaaux taux yie mbuo zuqc hoqc guangc zuiz. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh nyei hnyouv mv hnangv Ziouv Tin-Hungh nor ndaauv. Yie mbuo baamh mienh hnyouv nangv haic. Maaih ziex nzunc mienh dorngc yie mbuo, yie mbuo yaac qiex jiez ninh mbuo, yie mbuo mv haih guangc bun. Mv baac Ziouv njaaux yie mbuo gorngv zuqc guangc bun mienh, Ziouv cingx daaih guangc bun yie mbuo. Ziouv aac, Ziouv Yesu betv guangc yie mbuo zaeqc daan. Ziouv Yesu tengx yie mbuo zorqv guangc nzengc mi'aqv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo duqv hoqc taux Ziouv nyei waac. Yie naaiv mingh bun yie mbuo haih gan longx Ziouv, haih muangx Ziouv nyei waac, laanh guangc bun laanh yiem Ziouv nza'hmien. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh oc. Yiem Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Dorh ziux Ziouv nyei en oc, mbuo duqv ih nzunc naaiv yiem jangx laengz jeiv laengz zingh naaiv Gauv ninh duqv faaux daaih tengx jienv mbuo bouh singx hnaangx naaiv Gauv Sinx naaiv oc. Mbuo a'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh oc. Daaux jienv duqv taux ih hnoi wuov dauh nzuonx daaih nor mbuo daaih. Ok. Ziouv nyei en oc. Mbuo heuc benx singx hnaangx bieiv tengx laengz zingh yuov caux wuom oc. O laengz zingh yie mbuo Ziouv Tin-Hungh beu jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, taux norm leiz-baaix nyei ziangh hoc yie mbuo dorh ziux Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi laengz jeiv nyei hnoi, yie mbuo duqv taux leiz-baaix dorngh. Laengz zingh Ziouv beu jienv yie mbuo jiu-baang yietc zungv taux ziangh hoc yie mbuo zoux leiz-baaix taux ndaamv-dingh, jangx zuqc Ziouv nyei en, yie mbuo maiv la'kuqv Ziouv, duqv taux Ziouv juangc dienh nyanc hnaangx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en beu jienv yie mbuo dauh duqv Ziouv nyei baengh orn. Ih zanc yie mbuo bung nyanc norm njueiv yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en, longc Ziouv nyei mbuox nziaamv, longc Ziouv nyei orv daaih bun yie mbuo duqv nyanc duqv hopv, nzaaux nzengc yie mbuo sin, fioux nzengc mbuo sin zaangc, mbuo nziaamv nzaaux nzengc yie mbuo hnyouv, benx mbuo cing nzengc nyei naamh nyouz, duqv Ziouv nyei baengh orn. Ih zanc yie mbuo nyanc norm njueiv, hopv norm zaanv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en caux yie mbuo dongh yiem saaux nzengc benx cing nzengc nyei daaih yiem Ziouv nza'hmien, duqv Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Zanc yie mbuo hnangv daux gaux, hnaangx dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie hungh, hnoi-hnoi gunv yie nyei sin. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu zorqv norm njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, maeqv nqoi bun ninh haengh douh, haih zorqv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin oc, mbuo yietc zungv nyanc oc. Ging-Sou mbuox mbuo, Ziouv Yesu aengx zorqv norm zaanv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, cunv bun ninh haengh douh haih zorqv daaih hopv aqv. Naaiv se yie nyei nziaamv liouc cuotv guangc mbuo mienh camv nyei zuiz. Mbuo yietc zungv hopv oc. Yietc zuangx jiu-baang gorngv, Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh aqv.